Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 8. Yaꞈ hk'aˇ, Noˉaꞈ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Noˉaꞈ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ te ve Noˉaꞈ. Noˉaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo ngeh chaweh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ 950 hk'awꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, g'a jehˇ ve, maˇ heˆ k'o nyi ma luˬ chehˇ ve htaꞈ dawˇ sha piˇ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ shawˍ k'o, yawˇ lehˬ k'awˇ co-e teˇ co-e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ. G'uiˬsha venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ lawꞈ lawꞈ, G'uiˬsha nyi maˇ g'a lawꞈ lawꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Noˉaꞈ awˬ miˇ ma cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ leh, awˬ hkuiˉ ma kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ hiˉ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 13 te leh 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, awˬ lawn k'o, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh lo laˬ leh G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ awˬ lawn ca hto maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'a leh, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ peuˬ ve pa taw, miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ piˇ leh te luˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha kanˉ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, haw loꞈ k'oˍ lonˉ te tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ te tcuh ve kaꞈ, yawˇ zuhˬ ve 450 peˬ, mvuh ve 75 peˬ, k'ehˬ ve, mvuh ve, k'ehˬ ve 75 peˬ le, k'ehˬ ve awˬ 75 peˬ, mvuh ve awˬ 45 peˬ hk'e mvuh ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi teˇ maˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ leh, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo te teh taˍ ve htaꞈ Facebook awˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te k'oˆ piˇ ve hk'e le, haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ awˬ paˍ awˬ ma awˬ ceh awˬ ceh te ca keu k'oˆ ve hk'a shuˍ, Noˉaꞈ chi te ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ g'a te ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ yaꞈ hk'aˬ maw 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 le tehꞈ k'o, awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ maw ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi 120 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ lehˬ haw loꞈ k'oˍ kaꞈ te leh bon kaꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ hpaw baˬ leh, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ laˬ piˇ lawˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'uiˬ tu teˇ hpaˍ poˆ tawˆ la piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ meuˇ meuˇ te iˉ kaˆ htoꞈ biˇ zuhˇ piˇ lawˬ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hoˆ beh taˍ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e maw ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'awꞈ yaꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Noˉaꞈ lehˬ haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw lo yaꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw tawˆ la tcuh piˇ lawˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o, chi hk'e le iˉ kaˆ htaꞈ htoꞈ pehˍ, iˉ kaˆ htaꞈ htoꞈ leh miˬguiˬ htaꞈ te luˬ ve ngaˬ maˇ te-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ k'awꞈ te piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, a poˍ hk'ai ve hk'e ngeh chaweh k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha te tcuh ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le na yuˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te ve, aˬ htoꞈ ma te ve le, haw loꞈ k'oˍ te ve, awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw le, 120 hk'awꞈ maw ve, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ baˇ guiˇ ve, k'oˆ guiˇ ve, g'uiˬ guiˇ ve, Noˉaꞈ-oˬ, chaw mawˇ paˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh hk'aw lonˉ hk'oˆ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te-o, hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh hk'aw hk'oˆ iˉ hk'a gaˬ iˉ kaˆ chi ca teuˇ taˆ la g'a-oˬ htaꞈ taˍ leh naˉ neˬ le, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to lehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh haw loꞈ k'oˍ htaꞈ te ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ hpaw baˬ leh mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve awˬ hoꞈ haˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ maˇ shiˍ ve haw loꞈ k'awˍ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha teꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. To nuˇ to shaˆ awˬ pa awˬ ma le teˇ ceh nyiˇ ceh yuˬ leh keu k'oˆ piˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a hk'a g'a g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'awˍ hk'aw lo keu ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, yawˇ awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, to nuˇ to shaˆ awˬ pa awˬ ma maˇ shuˍ daꞈ ve shaˆ teˇ hpaˍ teˇ geh keu tuˬ k'oˆ chi yawˇ awˬ pon ca sha ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, kanˉ tcuh laˇ-oˬ k'o, te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ, te g'a tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ, te peuˬ piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ bon kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ k'o, hk'aˬ ma haˍ ve kanˉ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo shu hk'aˬ ma k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh hk'aˬ ma tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ kaꞈ, nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh tcuh laˇ-oˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, Noˉaꞈ lehˬ yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ a ve htaꞈ hk'a caˉ ehˍ te ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'a loꞈ ehˍ te ve yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Hui sha hpawˇ lonˉ maˇ heˆ k'o haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi teˇ hkeh hk'aˬ ma g'a zuhˬ tuˬ ve le. Hk'aˬ ma g'a k'ehˬ tuˬ ve le. Hk'aˬ ma g'a mvuh tuˬ ve le. Hk'aˬ nyiˉ htaiꞈ g'a te tuˬ ve le. Awˬ bawehˇ hk'aˬ hk'e g'a te tawˍ tuˬ ve le. Suhˆ hk'aˬ hk'e te ca leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Hk'a peu-eˬ yawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ te ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ to nuˇ to shaˆ awˬ pa awˬ ma nyiˇ ceh nyiˇ ceh ve htaꞈ kaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ maˇ yuˬ keu. Aˬ muˍ suh k'o maˇ hpehꞈ la hehˉ k'oˆ leh awˬ leuˉ yuˬ keu ve kaꞈ maˇ te. Maˇ ca g'a k'oˆ leh awˬ ca g'a, maˇ ca g'a k'oˆ leh ca g'a ve hk'e ceh ca keu ve kaꞈ maˇ te. Awˬ leuˉ kaꞈ maˇ te, yawˇ leh kaꞈ maˇ te, hk'a biˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hkawˇ k'o tiˇ tiˇ caˇ caˆ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'a caˆ ehˍ, leuˉ kaꞈ maˇ leuˉ, yawˇ kaꞈ maˇ yawˇ, hk'a caˆ ehˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh te puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ dawˇ nyi taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'o, yawˇ dawˇ nyi taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ htehˍ maˇ hpehꞈ, yuˬ yawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha dawˇ nyi taˍ ve hk'e le ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a caˆ ehˍ te tuˬ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve pa taw, hpu tanˇ hpu luˬ teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a caˆ ehˍ te tuˬ loˍ ve law mehˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ ve kaꞈ, maˇ keh hehˉ neˬ chi hk'e ceh awˬ tehꞈ yawˇ ve kaꞈ maˇ g'a lawˬ. Awˬ leuˉ te htehꞈ ve kaꞈ maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ la sheˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ la sheˍ k'oˆ k'o, hk'aw lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'uiˬ tuˇ poˆ tawˆ la ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ g'a tuˬ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a naˉ maˇ mawˬ jaw pa taw, g'uiˬ tuˇ poˆ tawˆ la teˇ kaˆ g'uiˬ tuˇ poˆ tawˆ la tuˬ ve kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Heˍbrehˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hto maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ yawˇ haw loꞈ k'oˍ te ve yoˬ. Chi hk'e yonˍ ve pa taw yawˇ miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ suhˉ taˆ leh yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˆ hpfuhˇ hawˆ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ k'o chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma ma, chi ma k'awˇ ma, chaw ceuˬ chi ma k'awˇ ma awˬ kaˍ lo Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ ve chaw chi ma ma cawˬ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ g'a tuˬ yoˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ chi a shu yawˇ awˬ to na nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Noˉaꞈ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ve yoˬ hehˉ laˇ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ chaw chi miˬguiˬ yaˇ te ve hk'aˇ suh yawˇ maˇ te. Chi pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha awˬ chawˇ te pa taw venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve. K'o, yehˬ k'a chi ma ma ve awˬ kaˍ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ heˆ laˇ. Maˇ g'a hkanˍ k'o lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'a hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te biˇ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ peˬ k'ai pa k'ai tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, haw loꞈ k'oˍ lonˉ te ve Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ a shaꞈ te-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, shu te ve hk'e maˇ te ve pa taw, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ ve chaw yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi ma cawˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te leh sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ, a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve kanˉ, ha pa hpfuhˇ g'a ve kanˉ, teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ ga ve kanˉ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yaꞈ ve hk'e le shu htaꞈ kaꞈ awˬ bon piˇ g'a leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ hpaˍ hk'a te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le, henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Covid 19 htaꞈ taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e ngaˬ hui k'oˆ puiˉ yaw puiˉ k'ai puiˉ laˬ puiˉ chehˇ puiˉ cawˬ puiˉ, a shaꞈ teꞈ kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ha hpawˇ ngaˬ po hkoˇ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Bon yehˬ ha hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuh sheˍ. G'uiˬ baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, g'uiˬ baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, kanˇ peuˬ htaꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ baˆ htaꞈ tuˬ ve bon yehˬ ha hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuh sheˍ. G'aˇ ve yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ shaˉ laˇ, ha lehˬ mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ ve bon yehˬ ha hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuh sheˍ.